Vuotan sinua, minkoi tullet, minun lindu, somat sullat. Hierun tuokse päivy laski, taivas randu, ruskei vaski. Jälkisäje peittyi pilvi, uppoi syväin sinun silmi. Sinun silmät, silmykaivot, muokkuat minnuu, yöt tai päivät. Reduvesi, reduluhtas, silmykaivosvesi, puhtas. Sinun silmii puhtahempi, puhtas iäni, iäni hempei. Sinun iäni, linnun pajo, hopjan hely, soiton kaju, sorkan rosal, verikisau. Miksi muokkuat vuottamisel? Tule ehtyt sorgalkele, puuttus kuulla iäni heleu. Konsu huondes sulau tähtet, uuen sorgan kele lähtet.